pro všechny chalupáře je tady pořad plný dobrých nápadů. Vždy byla moja tužba na tvoju vlastnou dielňu. Ako netušil som, že čo budem v nej robiť. A zajímavých hostů. Apiterapia je celkovo liečenie včelými produktami a jedným spôsobom je vlastne ležanie na tých včelých úloh. Na chalupě v neděli v 16.50 na Joy Family.